Hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to Kamara Reaction. How you guys doing today? Hi. So I'm back again with part 4 to RBD Live in Rio. So I'm curious to see what it's gonna be. Yay! Na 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 na. Na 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 na. A pesar de algunos cuantos y la lluvia en el camino, a tu lado sé que está el destino. Yes. A pesar del viento fuerte, a pesar de los naufragios, a tu lado sé que estoy a salvo. Okay. Tú me vuelves invencible. Oh, she's feeling it. Si volteo y te encuentro a ti. Come on. A la orilla de tus manos, déjame vivir siempre a tu lado. A la orilla de un suspiro, a la orilla de tu abrazo, déjame vivir siempre a tu lado. Siempre a tu lado. Yes. Na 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 na. A pesar del viento fuerte que golpea nuestra barca, a tu lado sé que estoy en calma. A pesar de lo difícil, Yes. a tu lado nada me da miedo. Tú me vuelves invencible. Come on, Alfonso. Si volteo y te encuentro a ti. Déjame vivir cerca de ti, siempre a tu lado. A la orilla de algún beso, a la orilla de tus manos, déjame vivir siempre a tu lado. A la orilla de un suspiro, a la orilla de tu abrazo, déjame vivir siempre a tu Lado. Siempre a tu lado. A tu lado. ¡Estas manos arriba! ¡Venga, Río! Yeah. Oh, she had a night of her life. A la orilla de tus manos, déjame vivir siempre a tu Lado. a la orilla de un suspiro, a la orilla de tu abrazo, déjame vivir siempre a tu lado. Siempre a tu lado. Siempre a tu Tonight. What? Yeah. She got her moment. Rock on. ¡Hola, Río! Oh, El Rio. Quiero agradecer el hecho de estar aquí. Para mí, esto es un sueño. Y esto es gracias. Gracias. Thank you. Y quiero dar un mensaje muy rápido Pancho. que creo que es importante que todos sepamos. Y este es el sentir que yo tengo con respecto a lo que voy a hablar.
¿Para qué? ¿Para qué hacemos? El ser humano hace tanta muerte. De repente prendemos las noticias y vemos guerras. Vemos noticias que realmente no nos llenan. Simplemente vemos cosas que nos entristecen. ¿Para qué hacer guerra se a paz não custa nada? Las únicas personas que ganan con la guerra es el ego de los gobernantes. Oh, I'm here for this remastered video. Thanks to the person who gave me the link, because I sure enough went in and edited over this one. Estás allá. No importa si estás en la primera fila, no importa si estás en la segunda fila. ¿Quieres paz? Levanta tu mano. Wow! Al igual que tú y yo. That was me at Beyonce concert when I went to see Beyonce. I was in the front row, VIP ticket, right in the front. I was like, oh my God, you see me! Cansados de tanta muerte y de tanta injusticia. Te amo, Brasil. Oh, he's getting so emotional. Oh. Das 4, intenta que ya estou cansada. Tomei último papo, legal, vou desligar. Cansei de ser usada. Você não liga mais na áudio, sou desesperada. Smooth criminal dun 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 That's the reason why I like this. I feel. No. Que no vengas ya. ¿Qué quieres? ¿Qué hago para que no molestes más? No traigas regalos, ya vete, ya voy a cerrar. Que ya me estás cansando. No llames, no me estás desesperando. No me dejas vivir, ya no te soporto, me estoy enojando. Ya no quiero seguir hablando del pasado. Que no voy a te burlaste de mí. No quiero verte nunca aquí a mi lado. No necesito más que te hagas fuera. Gracias a Dios. Mejor contemos por la paz y sale fuera. Que se acabó. Hay alguien que me está esperando. Now it looks like they're getting tired a little bit. It was like, God, we're getting beat, guys. They burned so much calorie that day. Live for the guitar. No voy a decir te amé como nunca nadie he amado. Te burlaste de mí, me has lastimado. Fuera, Y no quiero verte nunca, nunca. fuera. No necesito más de ti que la fuera. Gracias a Dios. Mejor cortemos por la paz y sale Fuera, mi amor. Hay alguien que me está esperando. Hay alguien que me está esperando. Hay alguien que me está esperando. Ya no te extraño. Ya no te extraño.
And that was good. I like that song. Okay, Anne. Come on, fans. Abraçar primeiro, me pedi beijo, já não consigo nem respirar. Só espere momento. Não me disse, não é certo. Então fique em silêncio. 5 minutos. Não preciso desse tempo. Vem junto a mim. Te darei o último beijo. O mais profundo. Guardarei meus sentimentos. E aí será o fim. Oh my god, imagine doing the show and have to do a tour. Oh, the stressful of it all. Tenho tanto medo, é que não entendo. Me abrazas, me hielo, me actives un beso y yo me quedo sin respirar. Solo espere un momento. Come on, dolls. Ay, solo dime que no es cierto. Entonces sigue en silencio. 5 minutos. No preciso desse tempo. Vem junto a mim. Te darei o último beijo. O mais profundo. Guardarei meus sentimentos. E aí será o fim. Seriously, they had no fans on stage? Or there's no fans at all? Yes, it's outdoors, but still. Help them with the sweat. Tempo, vem junto a mim, te darei o último beijo, o mais profundo, guardarei meus sentimentos. Come on, Carl. Craig. I need another upbeat song. Oh, that sound reminds me of Gat, the Japanese singer. Oh my god, he looks just like my coworker. 3, 4. Y el reflejo de mi depresión puedo ver el perfil del fantasma que hay en mi interior. Lo he dejado de fumar y no puedo dormir. No. Now I'm starting to understand Christopher, the reason why he moves the way he do, and he
he's so close to the other musicians in the background because he really do feel the music, the beat on a more instrumental level. So no, I understand. No me atrevo a comenzar por olvidarte al fin, porque me asusta descifrar qué habrá detrás de ti. Oh, I live for that drummer. I'm so single. I need to find somebody. Puedo ver desde aquí. Oh, that was it. Mis recuerdos persiguiéndote. Puedo ver el perfil. That was a nice switch. That was a nice. Whoever took perfect in time. Puedo ver Work. desde aquí. Mis recuerdos persiguiéndote. Puedo ver el perfil de mi sombra sobre la pared. No he dejado de fumar y no puedo dormir. Y en medio de la soledad sigo pensando en ti. Y no me atrevo a comenzar por olvidarte, porque me asusta descifrar qué habrá detrás de ti. Every time I see her black hair, I know what I was thinking about every time I see her. The Pantene hair commercial. Oh, back in the early 2000s. They would always come out like that and like, oh, it's Pantene. Oh my god. When people used to watch commercials. No, we don't. No, we don't. Oh, I'm here for this song. Oh, okay. In the house. Oh, that drummer, their background, instrumental players, their band is, oh, don't say. RBD, de verdad, está muy agradecido de estar con todos ustedes. Y queremos decirles que siempre. I can't remember the one who posted it, but just the homeless attire. I can't remember the person who commented that, but when I saw that comment, I was like, yes. The more it goes on, the more I'm looking like, ooh. Van a estar aquí, en nuestro corazón. ¡Gracias, Río! Oh, wow. Okay, she feeling that. La siguiente canción
Quiero que se la dediquen a alguien que quieran mucho, que amen. Esto es un poco de tu amor. Doctor Amor. And after this one. Come on, stage effects. Come on. Eu, seu filho, que sou amigo a mais, entre milhão e nada mais que vale. I see Alfonso over there giving us the dramatics. Para de sonhar. Come on, giving us storytelling. I see Kristen Dole say. Yo necesito de ti como el aire. Nadie te puede querer tanto así. Un poco de tu amor para poder vivir. Un poco de tu amor me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Live. Un poco de tu amor para poder vivir. Un poco de tu amor me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Dame una señal, un minuto para conversar. Dame tan solo una oportunidad para poderte enamorar. Y amar. Come on, dolls. Entre la multitud, alguna vez pudieras ver la luz sobre mi piel para reconocer que yo necesito de ti como el aire. Nadie te puede querer tanto así. Venga, ustedes canten. Tu amor para poder vivir. Un poco de tu amor me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Yo lo canto, ustedes canten. Un poco de tu amor para poder vivir. Un poco de tu amor me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Dun, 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 dun. Dun. Come on, dramatics. Dun, dun. Bye, bye, bye. Un poco de tu amor para poder vivir. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Oh, Ustedes, venga. Para poder vivir, me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. yes. Más fuerte. Para poder vivir, me puede hacer feliz. Yes. Solo un poco de tu amor es Yes, I see. Oh. un poco de tu amor para poder vivir. Un poco de tu amor me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Un poco de tu amor para poder vivir. Un poco de tu amor me puede hacer feliz. Solo un poco de tu amor es lo que pido. Oh, love that.
Oh, I'm ended there. So that was part 4 to RBD Live in Rio. As I said in part 1, 2, and 3, I really do enjoy this this concert that they did in Rio. I really do love it. I love the energy that the people and the fans in Rio give to their artists that they tend to go out and watch. I really do love it. They've practically been going back to back for an hour and 30 minutes now, back to back. They switch. Obviously, it's outdoor. There's no fan really, and like I said, I'm used to going to Beyonce concert, and when we was outdoor in the stadium, she had like 600 fans. So you go catch her down and sweat too much. But I really do like it. I love it. I love all 6 members. I love the band. Love it. So that was part 4. For everybody else, what do you guys want me to react to? Feel free to leave a link below in the comment section, and I'll get to it as soon as possible. Who can do you besides you? I really do appreciate it. Thank you guys so much for watching. Bye.